God the Father, bawethu osebazimini. Boy, come on and goes. I said, "Cool thing I you when I whisper and praise." Zuki Sutiko nje, ile ngapilioni hata abafana. God bless you. Hallelujah. Oh, khona qala uzame ngoze namhlanje sihlwa. Uzame ngathi mhlanza bakeka micule la ngoma imnandi. Moro mama kholomi. Oh, see. Fuliminya wefale yafula fuliminya wefale yafula chimemena taiko yafula fuliminya unuka mandom amles nalengoma benishela bateli kama lika Yesu lona aphela mama bathi ikula ngazibeka sports ni athletics sengabafundi isibangeni kodwa ubuza eligama uzabe asoze la phela abashoya besixhosa la salatis haleluya soze la phela manje amancane ngizocela nami baphathelele intshumayelo ya last week na that week namhlanje. And never that I tell before the Shumael, I'm only simply. I am not apologetic. I'm only simply. I'm only simply. I'm only simply. The Shumael, and I was nervous. The Shumael, who else nervous? The Shumael, the working Zalo. If you try to ile milioni bayifukisa bayimotha bayithufe bawuphuma ngaphandle but eswela njengoba injalo kungeyosinengeza kodwa
bayaqinisekisa abathe bayibamba babamba into enamandla, babamba into eyamahlangula, babamba into abantu bebhubha eliniphefumulo wokugqibela athi kodwa noma niphefumulo wokugqibela abantwana bami bashane into enamandla, abazukulwane bashane into enamandla, umzi wami mshetweni enamandla. Aphutaphuthi thina funa isitya mnyameni, siyayazi into esiphethe, siphethulwa sezulwini. Ayibangela siphutaphuthi asikhangele sitya mnyameni, siyamazi sihamba naye, siqinisekile ngaye, qiniseke ngamandla akhe. UKristu msifo xa ushumayela nshumayela mcela ibandla lime ngenyanga lithethe la mazwi apha emveni kwam lithi Nkosi uYesu uyinkosi, wena wedwa, akukho yimbi ngaphandle kwakho, siqubutha kuwe, wena wedwa. Mhleka wena wehle ezulwini, wesemhlabeni, wafa waphinda wavuka, ohleli ngasekunene kukaBaba. Mhleka. Glory to Jesus. Sit down. Amen. Abantwana kangajikele apha okolutsha ngoba bayilibele ningamagqiba nababayilibele. Next week bonke bazamgqiba into no-20 bazawudibana nani. Bonke aba bangakabajikela abanye abayive kaloku into zena nezicacisi. Abantu abatsha nginyathanda ukukhumsha ngoba babhideki kuzwane yona. Next week bazawudibana no-20. Hallelujah. Siya conference ile abantu abatsha kaloku. Amen. Ngithetha nami enhlizweni yami, ngithetha nami enhlizweni, ndishumayela amawami umoyeni bathu, shumayela amawami umoyeni bathu. Ngitshwa phakho enhlizweni, ngitshwa phakho enhlizweni. Deuteronomy chapter 18. Deuteronomy 18. Ezingcono next week. Uyaxaka ila next week ayasendikhotyisiwe. Imbiza next week sendikhotyisiwe. Ithe khatha ubusi, inencasana esitanyana. Yakha le ndiphethe kodwa uthe wayiginya indlela yayo last week. Othe wayiginya ikhakinje izofika ipeace. Ndiphethe imicimbi kumamandla kamoya. Uma abantu bebenoyibamba bangathi yiyo le nto mosile ndipromoshine kandisidisiwe. Ngiyamcela uMongcwele andincede namhlanje ndingashumayeli ndifundise. Verse chapter 18, ngiyamshilo verse 9. Deuteronomy 18 verse 9. Xa uthe wafika kulo ilizwe akunikayo uYehova uThixo wakho, imanthandazi bawo ngiyacela moya oyingcwele usincede sivizwi lakho lithethwa nguwe, ndibuyumva mna because ndakuphazamisa ndingumntu nje nengqondo yam ayizazi inzulu zakho. Ngicela uncede ubani nobani okhona apha nomameleyo, Thixo wokumaza omoya ancedakale ngokuthi alamkele ilizwi lakho, agqithe kwingqondo nesiqhelo sakhe, alamkele ilizwi lakho ngoba wena ungazincedakala kuYesu Nkosi. Amen. Yabona namhlanje uSathane umtshoni isidenge apha esagxothwe ezulwini namadimoni aso sisengxakini enkulu esisayazi loo nto, simince into eyi-cross fingers uba ungayamkeli intshumayelo.
because fake wayamkela intshumayelo kuphandle ngakuyo. Cross the fingers because uyakaba it's over. Noma bekubambe kwephili kona that is over. Ukwiliziko yakulo sokulo uThixo. Angethetha ngalo uTimothy uPaul kuTimothy ukuze sihlale ngokonwaba nangokuzola. Elizwe. Ilizwe lokuhlala ngokonwaba nangokuzola. Sinokuhlonela uThixo nokudileka konke. Lilizwe siwa kulo wena bantwele asisinisona nje bazalwane ukuba sibe zinkethamile yes siyagqitha ebandezweni kodwa sigqitha sigezwe siyagqitha ebandezweni and mthathethe kuwo kodwa siqhubula ngebandezelo singene ezweni sifike sihlale ngokonwaba nangokuzola sinokuhlonela uThixo nokudileka konke. How do you figure Israel? Funa ngendoda. Xa uthe wafika kulo ilizwe akunikayo uYehova uThixo wakho uze ungafundi ukwenza amasikizi ezonhlalo. Amasikizi ezonhlalo. Amantombazana? Amasikizi. Yeah, sikizi. All right, good. Verse 10. Maze kungafunyanwa namnye kuwe ucandisa unyana wakhe nentombi yakhe emlilweni novunisayo nolithola nohlaba izihlabo nokhafulayo nobopha ngomabophe nobuza konesholoku nosiyazi noqhubela kwabafileyo noqhubela kwabafileyo kuba balisikizi kuYehova bonke abenza ezo zinto. Awuphinde uzilist. Maze kungafunyanwa namnye kuwe ucandisa unyana wakhe nentombi yakhe emlilweni novumisayo nolithola nohlaba izihlabo nokhafulayo nobopha ngomabophe nobuza konesholoku nosiyazi noqhubela kwabafileyo kuba balisikizi kuYehova bonke abenza ezo zinto. Kungenxa yaloo masikizi nento uYehova uThixo wakho azigodlayo zingabikho ebusweni bakho uze ugqibelele ukuba kweziveki zidlula ndiphethe ukwakhiwa kwebandla. Leveki iphelileyo kazimbini ziphelayo nalena siphethe umcimbi wokwakhiwa kweFelix. Kungumnqweno wam as a leader, inkokheli, yokuba iliso likaYehova lihlale liphezu kwemizi yethu. Imehlo likaThixo libe phezu kwemizi kumakhaya enu. Isandla sikaThixo sibe kumakhaya enu. uYehova uThixo umoya oyingcwele ahambe kumakhaya enu. Yabo umoya oyingcwele xa yabamba yilento usoloko uvuvuyo ungayazi ba ingani uzathi qonto oxelela bezimana azabekhola. Umoya oyingcwele wenza into ayenzayo i-environment yazi Xhosa isimo apha around wena umoya oyingcwele wonwabile. Ukonwaba kwakhe konwabisa wena. Awunamavalo. Thina singanixhala nanevalo. Thina singanamandwele. Zii-signs zomnye umoya ezi. Now,
bandla andifuni kumakhaya enu kubekho amasikizi. Isikizi leli menza uThixo azigqibe azibulale ezantlanga athathe izinto zazo azinike uIsrayeli. Akaguqukanga ke uThixo akatshintshanga usengulo wayo. Into eyayisikizi kwiTestamente endala ilisikizi kwiTestamente entsha ilisikizi namhlanje. Ndifuna ke ngoko niwagade amasikizi ningawenzi. Thixo abambelelisane entloko ajonge ecaleni. Amndlebe uThixo umoya oyingcwele avala amehlo umoya oyingcwele akanawujongana neli sikizi. Ubuza kwabanesholuka akabuzi umoya oyingcwele. Uyokuvumisa akabuzi umoya. Uquqela kwabafileyo akaquqeli kovukileyo kufeni ngosuku lesithathu. Ezi zinto bazalwane zingamasikizi. Thina kweli bandla asiyeki sibantu nto, sixelela abantu inyaniso bazikhethele. Nangoku uzawugoduka uyozikhethela, uzawuqala kwalapha kuyo. Kodwa mina wazi uba ndicela ixolo nale ntshumayelo namhlanje ndizokufundisa inyaniso elilizwi likaThixo. Athi ubana uyamkela imkhulule inyaniso. Ofuna uhlele bophelelekile uyami-reject inyaniso. Abambelele exokini ebebambelele kuko kwabefore abamkeliso. Ikuye. Okwesibili bangcwele, ningahambi nigxeka nizenza bhetere ngenxa nina nibambile inyaniso. Yibambeleni nini inyaniso noThixo wenu, ningagxeki abantu abaphansi. Andishumayeli noba nizenze bhetere, andishumayeli noba ndizenze bhetere. Uba mna ndiquqele kwabanesholuka, andiquqele soze ndiquqele, andiquqele emagqirheni, andiquqele kwaba abafileyo. Abafileyo bafile, ndihoyene nohleliyo nam ondihlelisileyo. Ndihoyene nophilayo nam ondiphilisayo. Ngenxa yakhe ndiyaphila, ngoba lowo odlisa ubomi ububomi nam undidlisa ubomi. Ngenxa yokudlawa kubomi nam ndidla ubomi. So ndihoyene nalo mcimbi wobomi. Andihoyanga umcimbi wokufa nelabafileyo, ngoba koyisa ukufa nelabafileyo. Ndihoyene oyisayo ke ngoku. Umcimbi wamphakathi kwam naye, ubudlelwane endinabo bunalo wavuke kufeni, onguKristu umsindisi. Andinabudlelwane lokufa nelabafileyo. That relationship ayiqala and andifuni soze kubuyele kuyo, ngoba ayizundenzela. Ndizaprovela loo nto uba nawe ayizukwenzela. Ndizaprovela ezweni. Bayibele lelizwi likaThixo liqale kuNumeri 24. Numeri 24. Ilapha ekampe Deuteronomy kamnandi. Made elandelayo. Apha emva kwayo. Deuteronomy. Funda ke chapter 24 uzosifundela from verse 12. Deuteronomy 24 verse 12. Numeri. Yes. Numeri 24 verse 12. Wathi uBhileham kuBhalaki, bendingathethanga nakubathunywa bakho owabathumelayo kum ndisithi, angafanelanga uBhalaki endinika indlu yakhe izele isilivere negolide, andingeke ndiwugqithe umlomo kaYehova. Ndenze okulungileyo
nokuba kokubi okuphuma enhlizweni yami. All right. Okay, qhubeka. Oko akuthethayo uYehova ndiyakwenza kona. Bazalwane, une choice. Uba wenze akuthetha uThixo okanye ungakwenzi. Sishumane uvangelithi. Andiphepela uvangela zinyanzelo mna. Ayisoloka Kristu. Osuku bethanda uthi uYesu ndilandela. Makazinami yena ngokwakhe ndilandela. Osuku bethanda. Makawuthathe umqalezo osuku bethanda. Ukuba uyathanda uyakwenza kuthetha uThixo. Uyathanda ngakwenzi. Ikhona inzuzo maxa wambi nasengenzini because apha uthi umkhosi kaThixo uyabona Balaki noma unomnika indlu yakho unika iproperties unika imali eninzi meaning that ungazifana i-offers uba suyithetha le thethe uThixo suyenza le uThixo ayithethayo suyenza nasi i-offer kuza kulunga kuwe ungayithatha i-offer kamtshoni ungalenzi ilizwi ungalihoyizwi ungalikhathaleli ilizwi okanye uthini wenze ilizwi andizoyithetha ke yonke lento ilapha because izawuphinda le nto sifunda kuyo ivele xa sengigqibezela masiye ke ngoku kwitestamente entsha amaKorinto okuqala izawuphinda ithi igqibele ngani ndithe ndifuna ukufundisa namhlanje amaKorinto okuqala chapter 10 Kamala Yes Kukuka Ukukaphathi konke ndizokunikela ogama lodwa nezi zinto ezikhule ngazo zakhuliswa ngazo ziguqapha kulo nezi uxelelwa zinamandla ziguqapha kulo ndizakupruvela nalele zisibheka phambili ufikile amaKorinto chapter 10 yabona ngoku welcome intamo nesikhathi inhloko nesikhathi chapter 10 verse 18 amaKorinto okuqala verse 18 Khangelani abangamasirayeli ngokwenyama abo bawadlayo amadini abadlelani nesibingelelo eso yini na ndithini na ke ngoko nithi isithixo siyinto na ndithi amadini enzelwa izithixo ayinto na imibuzo mibili qhubeka anditsho ndithi amadini eziwenzayo inhlanga ziwenzela iidimoni aziwenzeli uThixo yayivala hayi ndifuna iBhayibhile bazalwane amadini eziwenzayo inhlanga zenzela iidemoni yabona inhlanga zakudala zazinento zithatha udongo zilibumbe zenza umuntu omkhulu onezoso zithi sisithixo lesi zenza amadini for lento zixhele noma kuBhaal kayibizwa noma kuAshera kayibizwa noma kuDagon kayibizwa nazo zonke indidi zezithixo ezizixhelelayo zenza amadini zinyusele kuzo uthi zenzela idemon biba udongwe okwalikhanisela uba ngokulobelenza ulenza umlomo wavuleka sokuvaleka umlomo wodongo kayewalowo mthimthi omkhulu waqoqo okonje yabe lo nini umlomo wodongo ayiyitsha yonke lento
lenkomo ikheliweyo ikhelele bebukela uPopeye izolo bebemnandi uPopeye izolo ubangela kusithathu ithina Desa le channel yabo no ibize ngaba Popeye baka Elia ezumlilo sihlezulwini ngibona awe Father figure on the year by Bahali, the carry on the home to the I Bahali fever. Vertical Bahali fever. That coming out together, that coming out who Elia, Lopo by Elia, none of the attention. In the last day, I'm going to quasi. Bahali fever. Oh, Bahali, I'm messing with her. Oh, brother, telling her. Oh, brother, telling her. Who come for everything again? Who can come? There's no difference back. Who tell? I want to translate. I want to translate. Ututhixo akubingele ungayikhela intshebile igusu ungayikhela intshebile ibhobo inkomo ithi iBhayibhile abaza-enjoya lelithenge duru ngamadimoni uzomondla besisibingelelo ube isibingelelo siphaa ehlathini kodwa amadimoni amadimoni abelahlathi ayayenjoya ivumelina uba ngasemlanjeni amadimoni asemlanjeni ayayenjoya lelenza ngoba kwenzela wona uba iseyadini yakho yema njengoba kugcwala abantu kunomcimbi namadimoni xa unomcimbi wawo wabize bonke kwenzela wona lo ongena WhatsApp group wamadimoni umcimbi wethu phaa nabahlahla kwaqalathethe kumcimbi wethu ungene ezigruphini forward ndakubo enedimoni kuFacebook hey kukumcimbi waqalathethe belahlathi oh hayi bese announce waqalathethe kuzaba khona umcimbi phaa lamlambo ngasendevana umcimbi phaa beladimoni phaa hey kawufika phaa umcimbi laphaa emandlwathuzeni Lanje uqala manje usuka pha inedimoni intoni WhatsApp wahambe suba nombuzo xa imeko sezimekuso you invited them uwamemile kuthi iBhayibhile ndizapruvela ke uba Thixo wam lo menzele thina kasazeli noma into noma liplanga noma ngumthi noma ngofileyo akasoze ayitshe nix is it possible akakwazi noma uyithiye ngokuthi umenzele inkobe umenzele impungo umenzele bantwele ithi iBhayibhile uba ngaba sisi alungisele nto abantu abafileyo bethu abasoze bajike babe ngamadimoni noba wena uxhela inkomo ukhapha umuntu iBhayibhile loo nto yenza ngamadimoni but ayithi iBhayibhile laa mntu lidimoni babe ubrada wakho babe utata wakho bhubhileyo but entela iBhayibhile ithi ulihlwakazi uyitshaneza amadimoni enjoy isibingelelo umnikelo azawamkela welcome God and God the demons will welcome his sacrifice umnikelo owusisa kuwo but the dead akhona nokwazi uyenza akuzapruvela akona nayitsha akona anawuphendula nakulelo ithetha awukwazi ukuphendulwa ngosefile zimbili
enjoying yourself ezulwini okanye kwela bancinayo esihogweni uyathuthunjelwa unga belophinda shunyayeza azosindiswa. He cannot see you, he cannot hear you. Uba benovana ebenocela uwonishe nabantu bacela uniguquke noba bekhaya otherwise kubi kule ndawo yathuthunjelwa yakho iyakuluka sisini iyakuluka sisini. Lenjabulo esinayo ifunyanwa ngokuzayo ivangeli liphetheyo lithogaba nasindiswa bonke abantu koma bafikelele ekuyazini inyaniso. Full stop. Asisindiswa sithi full stop. Siyasindiswa esonweni kuze singayi ezihogweni. Kodwa kuba singekazi ukufa sigqithe sifikelele ekuyazini inyaniso. Yenze inyaniso. Isikhululo. Ndiphetha uvangeli naye limishumayeza ukuba sindiswe. Igama lakhe libhale kwincwadi zobomi. Noba kuthiwa yimedala, yi-rapist, noba kuthiwa ngumgulukuthi wephara, asindiswe igama lephara libhale kwincwadi zobomi. Abeliphara kunapha emhlabeni, kodwa kwincwadi zobomi kuthiwa the Son of God, the Child of God. Noba ngomfo akadibana nebhumbulu ebeyoqhekeza mphefumlo wakubhikezo usindisiwe sinde esonweni sakhe ekumsele esihogweni. Kodwa bekagqithe ke ngoku afikelele yazini inyaniso ukuba oku nokuqhekeza ayonthando kaThixo. Ubucriminal ayonthando kaThixo. Ngufake ufike fike kuye. Ungakavumi ubamthatha ufake 2 uzawuvuna iziqhamo zongathatha bethu zadibana isibhamu zadibana inhloko. Kunjalo nakulomcebisi uphethe usindisiwe igama lakho lapha ucwasuko kodwa kufikelele kuyazi inyaniso. Lo nyaniso yile kwazisayo namhlanje iyaxaka. But ikanje izawunceda amalusha nazibeli practice leyo. Abadingeka bekhaya onophuthuma bofunenaba sayikhuphe left tatama nobranga bakhe bayihamba ngeqala uba nomkhulu wam wayithatha ngeqala nabantwana bakatata omncinci wayithatha ngeqala nabantwana bakatata omncinci wayithatha ngeqala. Safikathi ngongile uyesu sayikhupha ngapha nje banela ukukhula mabethini ematolweni zange kwathi no samkele ukuyesu okuphila sivume ukuphila nina bavume ukufa. Akwazi ukuthi ndifuna ukuphila kodwa ngoku ndifuna ukufa. Wena uvuma ukufa kodwa wolwame nokuphila. Nahola lijikila ngale umtshona babe befundisa kweqala lethu. Bafika Smash being practice there. Amadile zwenza inhlanga zwenza lethiko zwenza ntoni? Iyagqitha ke lapho zifuneka ithandi ke mina nibe nobudlelwane namadimoni. Akathandi ilento zayo. Abakorinte andithandi mina nibe nobudlelwane namadimoni. Oh, ngane Nkosi uyathandwa lizulu. Akathandi ukudlelana namadimoni. Yo, mandikoni, ndicela uxolo ngokukhosi kaThixo. Fakume ubuyele kulapho sifundi. Abakorinte 10.
verse 18. Fana novenda kuza kuyifuna. Funa uthishiswe ngale Nkosi, mandithishiswe. Verse 18. Khangelani abangabaSirayeli ngokwenyama, abo bawadlayo amadini, abadlelani nesibingelelo eso yini na. Ndithini na ke ngoko? Ndithi isithixo siyinto na? Ndithi amadini enzelwa izithixo ayinto na? Anditsho. Ndithi amadini eziwenzayo inhlamba ziwenzela idimoni, aziwenzeli uThixo. Andithandi ke ukuba nibe ngamadlelana nedimoni nina. Yenzani? Akathandi, akamnyenzeli uThixo. Uyaxela nje andithandi. You are my daughter, you are my son. Andithandi mntanami. Verse 20. Verse 21. Aninako ukusela indebe yenkosi nendebe yedimoni. Aninako ukwabelana ngesithebe senkosi nesithebe sedimoni. Siyayikhweletisa na inkosi. Pheza lo. Ngumbuzo lo, ngayikhweletisa inkosi. Nifuna khwela ukuthi nyawo zakhweleta. Usika ngasenkosi thebe. Usike nasemadimoni thebe. Ufuna ukusakhweleta. Uthi kawuthenge ngokwami uthengile, ngikuthenge ngegazi. You are mine. I love you. Ngikulobole kuThixo, ngikulobole ngoKristu. You are mine. Why ngoba ukubona nesithebe sami, ngikubona nesithebe sami. Why ngoba usili igazi lakho lomnqophisa omtsha uphinde ngoku uyosela amanye amagazi lapha. Angenapha amanye ngoku amagazi. Yemkhwelethisa. Ngikuthenge thukela, ngikulobole so expensive wena ngoku yemkhwelethisa. Yekufuna ngoba ngijandla sengikhweletha. Angifuni umbone uThixo ekhweletha. Yanguluka ke lo ndoda. Akubonga umthekele uLuka sizayifunda from verse 19. Until Luka chapter 16 verse 19. Kukho umuntu othile osisitsheni obevatha ezibomvu nezilinene ecikizekileyo esenza imihlalo yokuzuka kwakhe imihla yonke. Ngiphathi kulo mzimba nje every day ayirithile kampele nje inemali. But every day and in love I continue continue. But every day verse 20. Bekukho ke hlwempu lithile izalwane ligama linguLazaro elalikhahlelwe esangweni lakhe lizele zizilonda liqwelela ukuhluthiswa ngemvuthuluka eziwa etafuleni yesitsheli eso. Zibe zisithi izinja zize zikhothe izilonda. Kena lokulathi lafa ihlwembu elo lasiwa zizithunywa zezulu esifubeni sikaAbraham. Safa ke nesitsheli sangcwatywa. Pheza ke lo ngawusesibamba kanti ngitsho nje bathi. Kukunyaniso ezithile apha efuna sibambe. Iyakwazi ukuthi bathi ngingathika nje babe nemali mhlawumbe iphathi iqhuma hayi kumnandi pha. Ngithenge lo mcimbi wezikhethi zami nezibhereke uyangilibazisa. Ngicela insimbi sithenge akuyangibambeze. Yayiboba iphathi everyday kumekahle. Lokwenza uqhubha igusheshe ziyintonto. Kumnandi bazalwane imali ayiphinki. Ngoba naye ngalife uma wena ufika zimbandezelo. Uqobo wakela nokuloku ngasindiswana kungena ngiphanjeni ngeqomba kweni isikhokho nje sesonka imvuthuluka nje. Ayazi ukuloyiswana noyazi Thandaza umbani kuMoses ubani uAbraham kwawemane ezulwini. Thandaza ngamani zawo mfundela kagalelo wani. Yonke into
nabadala phila ngokunjalo bonwabile abantu abaphansi abanayesu bazalwane wekukoma hey inganisala ngerim ndawethu ya ngathi unyathela ndikani handbrake insani kukukuku awuka into zabi kahle Lazarus akadreswa nangoma muthu akadreswa ngonesi zizintsha zikhothi zilo aqomba uyavuya oyintoni le njengakhothisi ubomi abumnandanga kodwa sisi uyathuthuzelwa zimbandezelo zomhlaba uyabona le Thixo wami inyaniso yesibili kwafana usindisiwe kwafana longasindiswa wafa sindisiweyo wafana nongasindiswanga wafipa isitsho galakata kanti kufa nakomuntu izawuthi galakata wafika khawuthi igcwele ekhadini mamini wafika khawuthi igcwele comfortably bagaraji isigxada sime ngaphandle ziyahlanjwa kanti ukufa kusendleleni akabo nomlozo betha ukufa ngesondela kumnandi mana belapha swimming pool bona life is good yet there's a knock at your door. Ndikukufa. Imali could not defend him. The friends, ebezila ephathini wafa yedwa noLazarus wafa yedwa. That is why he's forgetting them. I've never been to a family. Into yakho uzama uguqula ifamily kodwa ngoba ifamily yokugugulile mayibena ngoba umyeni uthandazelo wasindiswa kodwa ziyasindiswa iwele lakho lasindiswa but lento wayibeke yakho because ukufa kuzokuqoqoza kodwa uzathi welcome linguwe awungazela wena almost it ekhobenya it's time to go likaza usiku neune usiku nje usiyamnandi ixesha lephathi liphelile iphathi is over no insuku akaphela nangomso njengoba lihlale nangomso lelo yenza nemali savume accounting to the time up esa lona liphila umhlaba uzophela kodwa lixesha lizaphela lingakuphela lixesha ukwiposition errong izinto zomhlaba azidlula zipheli ziyadlula kodwa zipheli zensuku zokuzenza zipheli but your time is ticking zikhethele into ubala wezizwi okanye la khetha iziyolo zomhlaba ubumnandi bomhlaba i-benefits zomhlaba tubhala ngoba kandinika ntoni na no masabane ke ngokufefile iliphambe uLazaro wasiwa zizithunywa zesu esifubeni sikaAbraham lobebonile lobenuka isilonda lobekhothwa zizisha kububhizi kuyalilwa kubona uLazaro efile kanti uLazaro sesifubeni sikaAbraham ibhokile
bakhala umhlaba abekho apho uLazaro usesifubeni sikaAbraham. Yilile le question ibuza ndilibuza uThixo ufana nathi empahleni. Yabona uyanet yabantu bendihlalela uThixo ungenisela zampahla zelayini phambi aqoma asifuna zangenisa nabomsi impahla nasi kodwa babingintana ngophaphande ngana bokuthekile na ezangene ngana babokuthuthuma ngana babesibiwa amathe imfula benza mlana but why ngiyamlana ngayithola nabomsomosi lo muntu umbonayo lenyama lekuthixo iwashini phandle so mawuyathixo ukuthi ukathixo inyama qhubeka ntona kule nyama lo yena usugula yena usibelethi kuthixo impahla nje lena i-real you isisana wena ungaphakathi kuwena ekuthixo uxakele ngulungaphakathi nangoku uLazaro ufile bathi uLazaro usiwe esifubeni sikaAbraham basenza lo-funeral esikala xesha yo-funeral andimane uyayiphendula iphendula uba sixoxela imali yomngcwabo anjani uyawuphendula ezinto zithusi because sana ezayiwaship usebenzi basebenzisebenza ngazo ndizishiye phaa yo ayisuka azithinda ngapela ngiyithathe mali kutsho wena uthini unjalo ke nawe so leni serious kangaka yini Thixo niyekela kukunje ubona nje Thixo impahla nje ndingayihona ngomsolo but wena wathoba unyana yakhe ezulwini ngawo iriyeli so ubuzawukhetha ukuba ungalenzi ilizwi likaThixo ngekele washini shem wendinothanda uqula izithixo ngekele washini le ningazikhiqi phaa ngonani sasa senikhalaza ngothi wemina kutheni manje bafike bazokuthatha because wazaphume uthi wakuphume wena bazazama amagazala mnawethu sizawukhupha endlini ngoba sikuthanda ngoba endingana nawo bebhethile inkosikazi yam ndakwethi wathi wena uphume apha kuwe hayi xolo ndazipruvela uba le nto uyihoyileyo uzophula umthetho kaThixo ungakhathaleli ilizwi ngenxa yayo yinto engamsebenzi ekuxakeni uzuxolela umnana insindi sivuthi ipheki wemazo ulahla inyaniso ngenxa yokuhoye le nto izawuthi qithi ithumona ibona ngomso wafa uLazaro wasiwa izithulo safi isitsheli ithi ngalisanqaqa aphinde ufunde le bhuku verse 22 ekaloku lathi lafa ihlwembu elo lasiwa zizithunywa zezulu esifubeni sikaAbraham safa ke nesitsheli sangcwatywa Look how can man could was into suit and before this shades. A rich man. Into the angels of the angels of the asabambe ngibekela abafile uyesu uthetha umdali wezinto omhlaba ayingopawulos ayingopetros ngumazi wezinto zo le ithetha apha yinto enjalo read verse 23 size sikwelabafileyo siphakamise amehlo aso sisentuthumbeni simbone uAbraham ekude uLazaro esesifubeni sakhe sabemeza sona sathi samemeza yes awo
Abraham nenzele inceba uthume uLazaro ukuba athi nkqu incam yomnwe wakhe emanzini aphozise ulwimi lwami. Hayibo. Ngokuba ndiyathuthunjelwa kweli langathi. Yo. Onye usefumeni, onye uselangatsheni. Uba wena umnwe kunesilonda, uba mawuthwe nkqu emanzi, akasafuni uyaqoba amanzi awusodwa wanikwe. Unindlela ngathi nkqu umnwe kubuluka izilonda. Yebe seluwine, newine isekho. It's still water. There's no still water going langathi. Yilena lesithanda sile ngabantu bethu abasindiswe. Ngokuba basindiswanga sisihoko, sikhona isihoko ba. Really it's not. Uyathuthunjela. Say this. In fact, ayafika ezogwini. Say this. Usekwindawo yokulinda. Kwindawo yokulinda. Awukagwele. Lena ulinda kuyo uthawuthi ngaphesheya. Yo! Isilambi sisitsheli. Isitsheli sisilambi. Sishota ngamanzi la ayanomqala. Isitsheli. Verse 25. Uthe ke uAbraham, mntwana wam, khumbula ukuba wena wazifincelela ebomini bakho izinto zakho ezilungileyo, noLazaro ngokukwanjalo izinto ezimbi. Ngoku ke yena uyathuthuzelwa, wena ke uyathuthunjelwa. Kananjalo ngaphandle kwalento yonke phakathi kwethu nani kuthiwe zinzi umsandla omkhulu, ukuze aba bathanda ukuphumela besuke apha besiya kuni bangabi nakho, bathi ngabalapho bangabi nakuwelela kuthi. Ngabazalwane, iparadise ayikasiwa nguYesu. Yesu ayafika akakayingqondo ezulwini. Paradise isemathunjini omhlaba, nalona usemathunjini omhlaba ukumsanza. I'm sorry. I mean, even if uthi bawenze inceba, inceba yavele khona. Noba besinayo inceba fuwena, uThixo wenza umsanza. Ongapha akakwazi uyana. Ongapha akakwazi usana. I'm sorry, mama. Bekumnandi kuwe. Kubi ngoku. KuLazaro kwenzeke lave sitazisula inyembezi kaFilipa. Kungabisamkho kuyila. Inhlungu zomhlaba zidlule. Oh Jesus. Asiphuma kulo mzimba singene kuqaqeni. Kodwa le mali abo baphuma kulo mzimba bengena Kristu. Bangene kuthuthuzelweni. Masibeka nobrother bakhe xa unobrother lo mntu. Khawufunde manje unobrother lo mntu. Ekhaya inoba umcimbi wokumkhapha sokuqalile. Because kunemali enoba wazinkomo zimbili. Umcimbi wokukhapha. Because this is change. Verse 27. Sathi ndiyakucela ngoko bawo ukuba umthume endlwini kabawo, kuba ndinabazalwana abahlanu, ukuba abaqolonondise, ukuze bangathi nabo beze kule ndawo yentuthumbo. Ndiyakucela bra. Ndiyakucela ke mayisebanzi ndedwe ndingaba. Oh, what about my brothers? They cannot come to this.
mama inokuthi makanakeze kule nto ndikuyo. Abraham Lazaro washumayeza bange mhlawumbe bephiguwe banamhlanje zitsalitile izazo zikhaba lendoda ayizwa noba kwenzekani thuthunjima. Bethe kuwe abafile abezitho izithixo azizitho amadini ezwenzayo iintlanga zwenzela izithixo zwenzela amadimoni abafile abaseva. The only prayer abanayo balonde mshenge mbandikana kuquka angezibisi olesindisiwe uthi bawalini babasindisiwe bonke awuthola ukuqaqawula ndikuwo awuthola intuthuzelo ndikuyo uthola ndoda ithi mayimisi intente naselalini yami ngiyawucela Abraham ngiyawucela awuthi uLazaro makayoshumayeza elalini yami alendlu katata cela Abraham kawucaba kanamsakum cela nje indlu katata. What about my brothers? They cannot come to this. Ibrothers zalokeza zona zibambe inkolo zibambe inkolo zibambe into engekhoyo ziyekile kaLazaro because ibone ingathi ayiphucukanga noLazaro benezilonda zibambe lingekhoyo ngoba ingathi iyabetshengisa ingathi bafulela amathuba ingathi into zabo ziyalunga. Wena ungathi impahla ngaphandle kwenqinileyo gqithe empahleni uhoyane nawunxiba impahla kunomntu lapha kuwe le nyama izolala emathuleni lo mntu ungaphakathi uzoyaphi ekuthuthunjelweni okanye ekuthuthuzelweni kuzodlula lomhlaba kamdlula lomhlaba ayiphelaphi indaba ukhona ubomi ngapha kwenqwaba ayibaba lenyama uyiholileyo ngoba lo mntu ngaphakathi liqale lemnandi leqala lentuthuzi tuthuba abo bathuthuzelwa abangakabamoya uKristu. But go and please go and preach. Can I tell you preacher in my father's house? Can you shumaiza abantwana? Mabangezi onapha mabake these 5 brothers bazingezi lapha masiyeke laphathi masibheke enkonzweni mabayithi mabayithi mabasitsha makulo babheke emvuselelweni babaxelela Lazaro. They must go to the house of the Lord and worship. For their souls. Please, Abraham, to Lazaro, please. Abraham, abantakwethu ngenqathaza abantakwethu abangezilemesi kuyo ngiyathuthunjela angene uyafona ubona umnina wami kule ngiyaqaqanjelwa lapha mina wabayawuzapha cela Abraham cela ndaphendela uzakulendinje. Abraham, I love my family. My family is dead. But the one thing I need is something I love is change. Verse 29. Athi uAbraham kuso balo Moses nabaprofeti mabeve bona Kobela ndoda anofukweli phamakabe awuzovuka ofileyo banofukweli mabeve abeve bona bengababona umfana ofileyo
noba ungavuka besifile soze bamfe ndinabo nobungqinamaleyo basoze bamfe wavuka uLazarus ufiswa nguYesu baze baphinda bamlinda amabhoso esikoleni befuna umbulala ngenxa abantu besindiswa ngenxa kaLazarus. John chapter 12 ithi baplot ukumbulala uLazarus. Ungcolile umuntu besengcolile ungathi uphila vusa umfile izolo kanti ufuna pheke kwigrave Engaba bengafuna uThixo abantu. Ngoba noma basifile sazamfe yani evidence ikhona wavuka uLazarus. Ababhala abaFarisi baphinde bathi ababhala abaFarisi but instead of umbulala uLazarus engaba bakhobizana engaba bazulisa uThixo engaba bamhakhe uLazarus engaba bayengezipho uLazarus bathe funa siyambuye uThixo ngawo bese simncamile funa uyaphila uphila instead aphuma emasingayibulala kanjani konkabi masekhezeni esofuna inkabi yodukula kaLazarus anisa abasizwa ngayo uLazarus ngoni lutho athi bebephilile bafuna umbulala bafuna ukuyisela engcwabeni uYesu ufuna ukumkhupha engcwabeni yabona ngabe ulibele ngabantu nje ungamoya uThixo aba bantu ulibele ngabo bafuna back inhliziyo uzulala uThixo uhoya abantu ngeke bethethe kamnandi abantu abathembe ukuphuma emlonyeni gqitha yongena inhliziyo noma bethethe into bafuna ukuya engcwabeni elimfiso ukukhuphe kulo usemuntu kawena uqoba uthethe njalo kodwa zibe nokukozela ngenxa yabantu ngenxa yezihlobo ngenxa yefemeli bakubuyisele engcwabeni ebuye sebekhuphe kulo ngelalingenisa bamelela kuYesu ukhuphe engcwabeni ngezibona indlela omhlenga phumile engcwabeni ungalala and 10 as well as it's going to because it's so easy lot. Let go. Nobody quasi go to. Because in child is a capital of the knees. It's all can mean some cushion about can make Mamela. He can see this way. Because yes, this will get to and it's fully the way up. He cannot even warn his brothers because of fear of those about to tell them about him. Over there, okay, what it. If you only had the name, you'll tell them how much of a puppet. I did so they was never. I listen, look at so. The sound of Catholic Timon of Pepeteliso, as the little Samuel or over the Shuman Samuel, I can't call. Would he or call? That's a two-shade. Lord, who are bound the dinner. Until that one. Oh, friend, that's the way. I have a chance to sort of who swears. As I swear, I have a weapon, which I brought. Then the never come in never operator. In office, never in a call a company. Gapa went out of 7 men. Ufuna will Chile was interested in the next. Young Chile was chapter 2. And if you Aliko Ikama Nati Ika
Lona ototoje. Ibo. Lona. Elako ikama. Elako. Nepitana la porta cancelwa. Quando sciabella lo sciabelleno. Iacotti sovrentala. Viene di Zuluka. That's who is Lord. Zuluka. Idea zisabhaliwe bani kabani umntwana kaKristu Yesu ozelwe ngokutsha. Residential address ilizulu lesithathu apha uThixo uyise nonyana nomoya. That's a residential address kulapho uhlala khona. Yenyuke yokulungisela indawo indlu yakho iready ekuhlala endlu yakho ungaqalisi ngayo into zabantu ekhaya xolo lokubizela ngobhali xa into zabantu ekhaya yezambe ulekhaya iphetele ekhaya olulungiselelwe inkosi. Ufikile lona ku-chapter 2 awufunde uverse 1 sivimba uthemba nebandla uthemba nomfundisi ufukweni uthemba umfundisi ufukweni. Isithunywa sebandla elise-Efese sibhalele uthi yini leso sithunywa nina ningama-Efese kubhalelwa ngaphi ithi ileta yakho kanifundele leta nebandla leta yakho utsho lowo uzibambileyo inkwenkwezi ezisixhenxe verse 12. No, tell you about it. Let me show you last week. Verse 12. Isithunywa sebandla elisePergamo sibhalele uthi utsho lowo unalo ihlele elihlangothi mbini elibukhali ukuthi khawumapho ndifuna ubaxela bonke abangela bona andihambi nedwa ndihamba nosomane ndihamba nosinakade ndihamba nenkosi esandleni sayo kukho ukubembezelayo xa ndizothwala ihlele libukhali macala ndifuna ukhoda ukuze udifethi uhamba ngezwi likaThixo uyimadimo nakowenu ukhona uhamba nawo phethe uhlele emhlangothini amagwirha ubumnyama abazokudibana nawe uzawudibana nohamba nawe ikhona ihlelo zesandla. Ndibalingithe nje ndikukhamfathe ndikomeleze ungabi nakhala yokuza ngoyeka ubhahake eseriskini akhona riskini. You are safe mntanam. Ngaba safe nise-high school ndiyikwekwe, ngaba safe ndinikrwala, ngaba safe ndiyindodana, ndisafe ngoku ndiyindoda enomzi ngoba ndihamba ngedwa ndihamba noJesus. Bake bakuvelinywe ngenqebo bakangozithinto wasemaxolweni ivele imirhudu izukhona bethetha ngoma wakafukweni ukona bethetha ngofukweni apha iphethe ihlele inkosi endihamba nayo. Uba kufuneka kuliwe alibuyi likhapha igazi ibuya likhapha igazi ndilaphathano yilibubi ngokunam wena ndisukela nje anoyiki batiboni ngokunam wena
ubana bandifike ngakaliqondi ndithi ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu liphume emhlangothini lonakalisi ngegama likaYesu. Ayibona amadimoni, I have power and authority over them. Don't teach her ilizwi likaThixo ube safe wonwabe nabantwana bakho unika kubhubha uyobeka esifubeni sekabhlangu wena esenkosi uyishiywa isafe uyoshiya abantwana bese tell last week abantwana kwabekwa into kuwo kodwa uqhabula umhlabelelo bavela baqhabuka kuyesana wozana anomsindo badoda abakhulu abathi zivana phethe ibhayibheli ezinkulu abathina abantwana bathi yesaprofeti kwathi emlonyeni kwenzana koqhabuka umhlabelelo koqhabuka indumo ngekethana abantwana basekobhahani nabashekile abantwana because ababantrodusa kumadimoni. Yo, hayi ngihamba nenkosi yami ephethe ihlelo. Right? Kubhalwe ileta yami, ofika bena kufundi ileta ibhalwa apha. So ngithi manive na. Utsho lowo unalo ihlelo elinhlangothi mbili elikukhali ukuthi ndiyayazi imisebenzi yakho nalapho uhleli khona apho ikhona inhlone kaSathane nokuba ulibambe waliqinisa igama lami akwakukhanyela ukukholwa kum naselihleli uAntipasi owabulawelwa kuni apho ahleli khona uSathane wayelingqina lam elithembekileyo ngoko ke ndinendawana nakuwe. Alright, cela nijonge bakhe. Neverse stop. Lokuzala lo uyibambe into kathi uyibambe apho kuthakathwa khona. Uyibambe apho inhloni kaSathane ikhonsalela amadimoni andawo yonke. Awuzabona sometimes awuboyisi. That is why noba uyaphuma nomsebenzi, noba uyaphuma nesikolo, noba uyakutshintsha indawo yokuhlala, funeka uyazi uba zikhona iidemons zale area kuyo. Funeka ube deep ebuthandatheni. Ufika sokufika urelax endawo ofika kuyo. There are demons of that area. And kwenye indawo mhlawumbi sisizinda sikamtyholi. But nomzalwane uthezele nemlando uThixo kuqala. Kwenzeka izinto bakunomzalwane apha wathi angafa uyafa ubheke esifubeni semfana asoze ndimlando Yesu. Ngiyancoma ngiqhathele izandla inkosi. Kanti ke uzothokoza nale ndawo yakuyo. Eteza uya ngayo bantu. Noko ke ndinendawana nakuwe ezizokuba unabo apho abayibambe bayiqinisa imfundiso kaBhileham omfundisayo uBhalaki ukuphosa isigubeliso phambi konyana bakaSirayeli ukuba badle izinto ezilingelelwe izithixo benze nombulu. Because I'm going to be uba uthi Old Testament uYesu ukhetha incwadi ezithile yabo incwadi ezithile incwadi present future uYesu lenga andifuni namhlanje bandle lanto yoba kunquma izithile but ngoku kukho abalapha abasatitha lamfundisi and bayeki cela iminikelo adlala indlela emananini ubayekile bafundise ibandla ukunqula izithixo noba kwenze umbulo ebandleni ubayekile ngale ndawo akifunike kwebandla umoya engcwele le ndawo ngakumo ndiyakuxelela inyaniso akukho thixo bangumbi
ngiyabonga kodwa ngale ndlu yami yakuqola ihova Thixo wamazwi akwenza umbulo wemandla ayenza umbulo wemandla uyayenza senzele loo nto asikutenga minikelo mashumi asikutenga zinambazi anakezela status ubandla kafukweli likhulu for that matter namandla dinezwi likaThixo dinobole ngalo and I'm proud of it yaphika dinezwi likaThixo dinobole ngalo and I'm enough and there is numbers nalekonzo zikhona zayiqinile rufu ziyakhila udongo zayigqiba ngoya wokuThixo zayikhona zayigqiba ngoya wokuThixo akenzo lalapha. We will not compromise the word of God simply because sifuna imali ebantwini. Never. Uyehova is our provider. Uyehova uyawubolela. Unetho lethu luvela kuYehova. Umenzi wezulu lomhlaba. Take it or leave it. Verse 15. Ngokunjalo nawe unabayibambe bayiqinisa imfundiso yamaniko lawo into leyo endiyithiyileyo Yakuthi ukuzithile fanele bezithiwe ezenzeke endlini yakho. Phaya Joel kanti bafukwena amawakhe 122 Queen's Road or 120 Loser Street or kwiflat yami kwagwalalelani nengqosho sonke kwenzeke izinto ezitekisiweyo uThixo. Into yakhe izitekisiwe uThixo sonke zenzeke. Sonke zenzeke amasikisi. Into amasikisi ezitekisiweyo uThixo sonke zivumele. Amanda umfundisi wangena endoro zayo awuvumelele mhlawumbe nyanke imeko yamvumeli babenikele qonda lokho kwamngqongophala enoshimalazo ivesi ezingenzeka ngaziboni zibona zonke ngibona from igenesis yokurevelation eBhayibheli ngibona yonke ngingayishumayeli nje ngozibonjela kanje ezobe ngishumayela into kakubo ngicika umonjele ngekanje noma ngabe umphethe isizolo utshaya uba ukuveze ukutshaya sonke ngishumayela nawe ngibonela ukutshaya anthunyanga ubetha zolo ishumayela because bonke lethini abathi befunda verse 18 khona nomfundisi kwelibandla leZanzibar isithunywa sebandla eliseThiyatira sibhalele uthi pastor seThiyatira utsho unyana kaThixo omehlo akhe anjengelangatshe lomlilo onyawo zakhe zifana nombhedu olubengezelayo ukuthi awumendoda amamshonisa uqothozela uYesu wami amehlo wakhe anjengelangatshe lomlilo amadimoni ayaqubutha kuye amehlo akhe anjengelangatshe lomlilo indlu yami emadolweni bafuweni ikhethwe kulowo umehlo akhe anjengelangatshe lomlilo aloyiki bubi ndifuna kwenzalo yofuni ndifuna kwenzalo endlini yami sukhala ababani laluthi phekhe ukhethwe khona amehlo anjengelangatshe lomlilo kuze suku nje amehlo akhe akhanyisile kwami kumnyama kwilali yonke kumnyama kwilali yonke bathekile yababadibona futhi ekhaya akolekhona ngonamehlo angalangatshe lomlilo elakhoke u-Israyeli ephumesha iphethe wathi uFaro ndafika kanti kufikwa kuye
Siyozulisa lwakhe namahasha konke. Don't worry, man. You're family. Umntwana wakhe bheka esikoleni ugathwele ilangakhe lomlilo. Ehlale khishi akakwazi ukuthanda bona uthi xa utele kuye safe ngoba ugathwele ilangakhe lomlilo. Mkhuphe kumehlo kaThixo uyamfaka kumahlo amadimoni. Noma ngamadimoni asemanzini, noma ngamadimoni aselwandle, noma ngamadimoni aselelangeni. It's up to you. Uyazibonye. Uyazibonela umqawa kakuziphathele. Hola ngiyama ngiphakathi. Ngenhlangoyo yami letha ukuthi yaphazamisa kuyini umphasa sethiyathini. Khawufunde ndoda mangini inkosi yaThixo ngiphazama. Ndifuna ukuvakala lesithanda nendaba. Ndifuna ukuthola kuye. Phasa basethiyathini. Ndiyayazi imisebenzi yakho nothando nolungiselelo nokholo nomonde wakho. Oh man of God, inento eziphuculele ndoda kaThixo. Nokuba imisebenzi yakho yokugqibela imininzi kuneyokuqala. Oh man, the servant of God. Siyaphela simnandi bazama. Siyaphela into singaka. Abazalwane abantu bakuqhele konzweni basikelele imisebenzi yokuqala ihle ngokuya kweboma iyehla. The more isikeleleka the more enganikeli. Because ngoba wayemikelela bazasikelele wefa unikele yatshala watshala ngani kwawuvuna inkotsimo yibona ichumile waqoba yasanide baziphinde bitshale ndinensimi yami ichumile but kuthiwa konjalo konkosi kaThixo isichaka sathi sinomonde thixo singafiki silinde ungade kulunge silinde kungabi kade silinde isichaka sikaThixo simali sibaza abantu kuzoba right uyalinda uThixo. Abafana bethetha ngapha nangapha bengxeka bebenyelisa besithi mina abantwana uyalinda uThixo inokholo inothando these are positive things. Verse 20. Noko ke ndinendawana ngakuwe ezizokuba umvumela umfazi lowo uIzebele othi yena ungumprofetikazi ukuba akufundise ukuba abafundise abanahlekile abakhonzi bami ukuba benze umbulo badle izinto ezilindelelwe izithixo. Siqedile ukufunda ngicela endlini kuzanqobola ngomoya wokuhlula the descent spirit baleka na in fact nalapho bethana ngalusi ngivuyela ukuba kuye because weakness yami le beliphupha weakness yami ndihleli nje ngiyancela wazi nabo mina ngisiza nasemphupha ngincela ndiyaphupha beliphupha yaqoba umoya nami yandilungisa angisaneziphomo kodwa kanye ngibhakile wayizolo ukona ukuyefayilo uWhatsApp izolo umdlalo wami khona alright ukhona ukufaka uWhatsApp izolo usebenzise inumber uvele wathi mom kandincede ma 800 ndifuna ukufakela umuntu khadi anabe ekhadi ndine-cash yaqoba oyihekile mama and I should have honest land ngumzalwane aqoma mfuma akansizwa ngisizwe namphendu alufuna 800 zigeba ngicela khadi ne1000 rand edileneyo angikwazi ngoba ukuyathiwa ngiphendu ela idilele yangu banda funa 1000 rand edileneyo nayo waphela hayi ngoba yiyo angiyaba yaphela ngoba zishini azona inamba yami kubantu efuna nonke leyo mhlawumbe afuna imali kungaze tu ndinike ngoWhatsApp bakufonela ngandifuna imali ngikanginceda iproject bondixelela uba ayidilele 1000 rand ikhadi ilishwa banyele apha kule kweli bakhe kukuJezebheli and zenza ipropheticazi ungena kwilwimi athethe xelela abantu
yet ekuqaleni ubaqhubela kwizithixo. Hayi man, ngitsho iBhayibhile itsho ngito lika-wrong iBhayibhile ithi ungaya kwizithixo qha elozobe ucela uqobo. iBhayibhile ithi yesinqe unganqo ezinto alizana zokuchitha zithethela amasiko. Ushazapele unamavesi wamvumela wabalahlekisa kancane. Ayikho ivesi eshoyo azangoqala zithethela amasiko. Ithatha mithetho nabaprofethi kanye iziprofethi zabantu phakathi zozalisekisa. Siyakwa iTestament entsha bakusakho uthi lenda uba bengayifuna izolo uthi bayifuna namhlanje. Kuyesu lokho engameli bantu Yesu. Balelele bantu zaku mothatha ba oba bengayifuna bantu izolo yombulo akayifuna namhlanje. Yenziyazi ukuthi akayifuni. Bye siphila kwixesha lencema nemfesana ndisenza ushumayela ngaleyo but mandikhobise nje gqithe ndikhobise gqitha ndikhobise. Verse 21. Namnika ixesha lokuba aguquke kuwo umulo wakhe akaguquka. Yabona mna ndiya kumphosa elukhukwini nabo baqeqeza kunye naye embandezelweni enkulu ukuba abathanda baguquke emisebenzini yabo nabantwana bakhe ndibabulale ngokufa. Azi onke amabandla ukuba mna ndingulowo uphengulula izintso neentliziyo ndininike elowo ngokwemisebenzi yenu. Ndakumkhahlela ekukhweni lokufa into yesecret. Hayi ke thina sikhoyo qha endibegqibezela nje. Ubuye uvakanye shele ndawo iwakhe Izenzo chapter 16. Ngizokuletha wena bengalelena ngizokuthengisela. Izenzo chapter 16. Ngifuna wena mntu ubuhukekile wangena ezintweni noba ungene kumoya othile uwazi noba ungawazi ngizokwazi isikolo sokushisa nabantu. Izenzo chapter 16 verse 16. Zalisolution. Okay, zalisolution window. Kumntu bazawusangeniso zintweni. Singeniswa ngabazali bethu. Singeniswa sizingenele thina singazi. Uvume ukufa, uvume umoya wempethile, uwenze ungene entweni ethile, zenzeke lezo zinto. Siyabona abanye omnye unika into ngomakhulu, unika into omkhulu, kuthiwa le nto iyayenza imfuyo yande, uyithathe kanti uthathe lo rhorho, uthathe lo moya. Siyangena ezintweni ndifuna apha kungabikho mntu unezihloni ngepasti yakhe. Sonke sinepasti yethu. uYesu uze uthi igqirha lifuneka uphile lifuneka abagulayo. uYesu beze kwaba bantu bayimesi, beze kuthi kwaba bantu bafuna ukufa ukuze athi nansi i-option ufuna ukuphila. Kwaba bantu bathakathaka athi nansi i-option thandaza. Kwaba bantu bafakwe imimoya athi ukhuphe lo moya bawahambe ungene umoya oyingcwele. Andifune nazinhloli noba wona amafufunyana apha noba wona amakhosi, andifune nazinhloli. Uthini ukuthanda nje ngokunjalo? Engekho mahluko phakathi kwakho wena mntu wake wanamafufunyana nalona wazalwa emhle engenalo azibonzanga nganakho. Uthando lukaThixo phezulu luyafana.
abantwana bamazalelwe ensindisweni akhange badibane nazo izinto, kodwa indlela uThixo abathanda ngayo iyafana nabathanda ngayo abantwana bakho ababenzelwe izinto babhikiswa intambo bathwana bobasiwa bobhala banqumisa izithixo. Uthando lwakho luyafana. So ngoku lezi ezizotshila zimbini ezizotshila ndizabe solution uba sebenzekile oyazi nongayazi. Verse 16 Zenzo chapter 16 verse 16. Verse 16. Ngekaloku wathi kwakubona ukuba siyaya endaweni yokuthandaza sahlalakezwa sicakazana sithile sinomoya wemilozi sona besizizuzisa iinkosi zaso inzuzo enkulu ngokuvumisa. Alright. Somebody Apollo sayo cons bamandalandelo leqhakazi. Sayibona kwenzeka lokho eqhakazi livumisa ikaka yakho lesingesi ulikhoboka ngokwazenyama. Aphinda belikhoboka ngokwasemoyeni because ungenwe ngumoya wokuvumisa, ngumoya kaSathane. Uyayuzwa for ukungenisa imali. Amagqirha afuna imali abantu. Ungahamba uyowanika. Sithi asingenzeli bantu. Okanye unikele imali yakho kuThixo ukuthi bakusikelele ngelanga. Acha motivesi. Qhubekeka nqhubezela. Hlala walina manje. Verse 17. Sona eso sithelembele noPawulos nathi samana sidanduluka sisithi aba bantu bangabakhonzi bakaThixo osenyangweni bona basazisayo indlela yosindiso. Oko ke sakwenza sona imihla emininzi ebindekile ke uPawulos wathi guququ wathi kuwo umoya ndiyakuthethela egameni likaYesu Kristu ukuba uphume kuso. Waphuma ke kwangelo lixa. Lento iqimthebeyo thina sayikhalimela iphume. Thembiwe week. Usathana week liyamoyisa igama likaYesu. Ndizothi kuwe ukuba kukho into emane kuhlupha yithi guququ uthi ngegama likaYesu Kristu ngiyakukhalimela. Ndizakuncedisa namama namhlanje. We rebuke umoya wokulobola eyaqabukisa nalento uba ibe ngamadimoni ayazi bashumayela ivangeli ngo abantu banganyanga engqondo zabo ezithe kuba bangayabashumayela ivangeli. Ogqithe namadimoni. Amadimoni ayabona ukuthi fake levangeli. That's why we never scared about that one of the two. But the one football team is one. Always yes, igama lakhe linamandla. Kunayo noma imimoya ethembele lapha. Ubani kanze ubingela kweminye imimoya nonqula kweminye imimoya. Zenaba leminye weak. Ni lucky strong. Sakwenzela ngalo vesi zithobe lapha kwesona sinamandla sathi nilakile namandla nizithoba ngaphansi kwamadimoni awiki. Akuchona utshona nawo wawukhalimela umoya waphuma entombazaneni umoya because lo muntu uza kuya uzikuye uza kumoya lokuye. Anda yenta kubani makesathi intombi siyemntwini awuyemntwini aqoka uye umoyeni okulamntu uye ukuda kwimimoya emdaka uye ukuda kumoya ingcwele kathi zikhethele kuziqoka ubala zokhalela umoya nami mhlanje ngameni kaYesu yawukhalela umoya ngoba umuntu yilelo abantu abangena emthombo
Because each verse ishumana kakhulu le chapter. Yile verse ithi bathandaza at 12 midnight. Walili umhlaba zavuleka indaba. Sithanda bonke. Siyalibala iqale phi? Iqale up because verse 19. Ngeke lokhu zakubona inkosi zaso ukuba liphumile ithemba lenzuzo yazo. Zababamba uPawulos noSilas zabaholela endaweni yembutho kubaphathi zabazisa kubo abathetheli zathi achuchisa amadoda kathi nxa benceda ukukhupha amathini. Njengoba sibona simapha nje sinenjaba ngenxa yakho because we're setting you free. Sibizwa kuze sikhulule wena endakusithandazele uyasibheka uyasihleka uthetha nathi uyakhalaza nezikhongo endakuthanda sitshutshiswa ngenxa yakho sizokhulula wena kwimimoya yobumnyama ezuzisa abanye abantu. Imali bekusityana abantwana bakho yozivika amadimoni, yozivika abantu abasebenzisa amadimoni to enrich themselves. Nango zokhulula wena because uzawangathi idimoni zamxela yezibethile ukuba ucalculate ubomi budget ayivumi idimoni uba ungayiqala and before wenza le kaqali ngaleya because walimala kwaleya uqasibelo wonke athi because awukhanga uqaqona uqale kulo one baba bakuthethwa ngabo bethuthunjelo okanye mhlabele lesikwimbo yami. Because we're here to set you free. Abantu abathobekathi ovalelo akhakenza umzika abantu abayinkomo kabantu bethethola phakathi kwabavalele ehlongweni bakhalimela amadimoni aphuma emntaneni yasheka intombazane ikhululekile. Aba bebengafuna khululeke because bebezuza ngaye. Ungavumi ukuba usetyenziswe abantu bezuza ngawe. Imali zakho ziphelele ekuzuzeni kwabantu ube wena utshabana. Sendo bayathanda kanti bayazuza ngawe. So kubana wani ekhalimela namhlanje bonke bamoya nakabakhulu. I'm saying Shiva you're coming down. Let us see Shiva last week. Then Parallel Petros chapter 5, verse 7 is talking about the Son of Saman. It will start a new journey going on. We are full of Ukwe Zunga Suki Ekambolo Petiche. We are full of Ukweli, Uzuma Suit, Kokatin, and Metropolis. We are full of Ukweli, quantity by and money, because Santana's are. Umuzo wakoza, every weird sugunity, every figure is a unity, every figure of my facility. Into a TSP, the Pira facility, eating by the Jelly Fusana, wokubaleka ungkhasa ngantoni ngegama lika uyakhalinyelwa usathana masimeke nyazi namhlanje khalimela imimoya mhlawumbe zikhona izinto kodwa waziva uqoma lena into kudala yanifumana mhlawumbe ufake ngabazali kuyo mhlawumbe uyaba yaqala njanina mhlawumbe uyaba isukela phina kodwa kumoya kumona cela ukhawuleze uzame khalimela konke egameni likaYesu ngoba ngumntwana cela umthathe usela yakho. I want to destroy everything in your life that the devil has tried to do. In the name of Jesus. Awuzenzanga. Hey, bazalwane, namzake ndizenze.
kwafika indoda elixhwele ekhaya isuke KZN ithetha isiZulu kodwa ngethamsanqa ngenqaba kaThixo zange isixhukumise thina kodwa yayenza into ayenzayo ekhaya kwafuneka uba sisuse sikhalimele lo moya sinekhaya elinamandla. My God, my God, my God, ihlele lomlilo akalikhupha usimakade and destroy the demonic spirits ezihlasela wena. Angeke niqhubekeke niphile impilo yokucinezelwa kwamadimoni yokuhlaselwa imimoya nifike lapho benibhalele khona. Jesus is here to destroy. Lithi iBhayibhile wabonakaliselwa okuyiso uba iqhithi imisebenzi kaMjoni. Today, ngegama likaYesu uyayichitha in your life imisebenzi kaMjoni. Namhlanje noba intoni ayitshaliwe I uproot it ngisiphula nengcambu egameni likaYesu Kristu. Bandla livala amehlo liphakamisisana lithambisa. Whatever bijaliwe in your life, dinothula ngengcambu ngegama likaYesu Kristu. Away Satana, away ngegama likaYesu. Moya ndini ndiyamqalekisa, moya ndini ndiyamkhalimela. You no longer have power over them. You no longer have authority over them. You no longer have access ezimpilweni zabo. Your days are over. I throw you into the pit of hell. How dare. These are the children of the Most High God. Awusena kunya namandla phezu kwakho. Ndiyaqalekisa ukusukela ezinganjini uyokutsho emagqabini egameni likaYesu Kristu. Moya ndini wabadimoni, moya ndini wokufa, mimoya ndini anisela kunya egameni likaYesu Kristu. Uziphakamise izandla zakho uthethele amazwi emveni kwami. Uthi namhlanje egameni likaYesu ngikhululekile kuwo wonke umoya wobumnyama endafakwa kuwo. Ndisazi nendafakwa kuwo ndingazi. Kodwa yonke la mimoya ndikhululekile kuyo ngegama likaYesu. Moya ndini kaSathane ndiyakwazisa awusena gunya, awusena bango, awusena sabelo empilweni yami. Ndiyaqalekisa ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. Rakabosandarabosa, you are free. In the name of Jesus, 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 you are free. Ngegama likaYesu ukhululekile. Ukhululekile egameni likaYesu. Ukhululekile egameni likaYesu. Ukhululekile egameni likaYesu. Ukhululekile egameni likaYesu.
elabo bantwana cela bese so sangadona mama nonke woke umntana ndifuna ukusipula nengcambu any spirit of darkness ufuna ngaphezulu ophuma ngapha any spirit of darkness destroying everything Satan beyitshalile. I destroy it in the name. I destroy it in the name of Jesus. In the name of Jesus. I destroy in the name of Jesus. I destroy every seed of the enemy. Every seed of the enemy. Every seed. I destroy every seed of the enemy. In Jesus' mighty name. I destroy every seed. In the name of Jesus. Everybody can come up in the name of Jesus. In the name of Jesus. I destroy every seed of darkness. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. I destroy every seed. I destroy every seed of darkness. Fala amehlo akho ebomini bakho endlini yakho yonke into ayitshaliwe I-uproot it. Yonke igqutshelwe ayakudiyayisiphuke. Izixhogwane zazibethelelwe ngegama likaYesu out. Ngoba zazibethelele ngoba zazibethelele enkundleni ngoba zazibethelele emhlanje. I rebuke that. Ngegama likaYesu away. So the gospel got Satan in your house. Oh, come on, Timoni. And assign his family yako. Walk in the moya. In his umlilo. Uzozoki kona zethu yako. Uzozoki kona zethu yako. Oh, come on, kumbo wako. Every property yako. It is umlilo. Mauhle Jehova. Mauhle ukhote in your family. Every demonic spirit. Noba sizwe zasekhutshele. Noba sizwe zasibethelelwe. Noba sizwe zasigaleliwe. Noba sizwe zasitshaliwe. Ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. I set your families free. I set your families free. Izinto ezashoba isekhulu. Izinto ezashoba makhulu. Izinto ezashoba tathobawo. Izinto ezashoba tatomnini. Ngiyaqalekisa. Ngiyaqalekisa. Ngegama likaYesu. Lord, give me more. Izilwanyana ezashoka sebafanyo mazilandele bona ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Ngegama zobumnyama. Umlilo, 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 umlilo. Umlilo, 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 umlilo mawukhothe.
umlilo ogrumayo. From the bedroom to the dining room. Izinto abangazaziyo zazishiya. That were affecting them and their children. Izinto ezazijalwe ezinhlanti. Izinto ezazijalwe ezinkundleni abangazazi. Umlilo owehlala ngexesha ka-Eliya oluhumba ukhothe. Awukhothe konke. Today, he set their families free. Izindlu zabo ziyazikhulula. Ngegama likaYesu lodwa. Ngegama likaYesu lodwa. Ngegama likaYesu lodwa. Alele boshayane. Diamethema. Rakabosanda. Yes, Lord. Oh, hallelujah. Izinto besikhathi zingenzeki. Sibathe zezinto. Kalamadimoni. It's over. Udlule. Udlule. Ekhama likaYesu. Liyaphuma ilanga. Liphuma ilanga. Liphuma ilanga. Freedom has come. Today you are free. Ithathe idibanisa neparafini nomlilo. Bayikhona into yaziyo. Ithathe idibanisa neparafini. Asifune symbol. For into ezabejinga esingazazi nazaziqalile ezithini. Makujinga umnqamlezo in your house. Nalapha emnqamlezweni okaKristu. Share homework. Now you're challenged. Now let's just look at the full. Although it's right for the 10. For the full of the Chicama, so not Shaba. When the only little shabby full coming in our colleges, they full coming out going full. Nobody don't get come and I so said I looked at the left. Obago went to ukuthi usiqele ngoba zange wasibona uthi hey sihubuluza indini nyoka ndini awunalo igunya kuleli family kulawula uYesu ngokapha kuhubuluza inyoka elakhona eKalvari. Nobody go from Logola.
wepha ukuncokola wacinga kanelo ndakene bava besitsho okuthe ubuye ngazo uzibize ngegama uthi not in my house endlini amandisenalungele endlini abasenagunya noba uthi qatha no bake wangakubuya into ethile ithi phane mkhazi ndifuna uza kumkhazi usathana ate nqonqoze emnyango ezothatha ichance ithi iBhayibhile ithi umoya omdaka uyaphuma ithi uphinde ubuye uzowukhangela engathi uyabuya ukhangela uthi hey benditheni kuwe ngegama likasibuyela ukuvela not here awusena ndawo ngelishwa azuyenzelwa ndim leyo yindima yakho indima yakho ndivile uyimfene katata utata wokulanda ngoba engazi mna ndiyazi I don't need you here apha bheke ehlathini mfene katata idingile ifana lonke niyaniva okokugqibela sebengabingeleli kwizithixo labafuna abafileyo nabe bani-invite back and angangeni ndawo nomoya engcwele akangeni ndawo nothixo akangeni ndawo uyawuzipotela ngoba nina namhlanje you are free ndifuna ufuna ujonge sezithile bawa ndiyabulela ngoYesu khawubulele ngoYesu bani kungoYesu free nje uYesu kukhulu khawubulele nje ngoYesu 1 minute enkosi bawo ngoYesu Yesu siyabulela ngawe kungamandla akho Yesu